cho rùm nó không cả thừa bắt cam là bao nhiêu đàn mà bắt cam đấy nên thừa lang nấu tì krong nấu ruột thì ni Washington DC dương nên thừa cả đã hai pì khang cơ xuống cái cả bảo tế là hô tật đó là cái này principle hiếp ở bảo sản rồi đồng lịch hào thạc khắp rồi hiếm chẳng nó không lý cô bẩm non này ở cả thưa bắt cam bảo dưỡng cứ miền phạm chấm lại tim mùi cứ dưỡng tim ti ở miền cả đó lên đồ của thiên cung sức khá đòi ất lẹ khán hay ở tim ti ở quạt miền vật miền chỗ luôn này dụ bài bình đòi ất lẹ khán lại chẳng chẳng nó không lúc chẳng thêm xôn chút tật đó lục đi kia đồng bây thư nâu thì cái đây bằng tổ biệt chả bà xong chủ điệp xưa tổng học xong điệp xưa tư xin kết chuẩn dương đạt bàn tạm đàn phô đồng biên tự tôn được nạp bạc sẵn cửu chiết hay chỉ mạch tì bí nhằm này dây bì chỉ mạch tì bí tì bấy lâu sạc khá quận nâng chùm rìa bạc bì chỉ mạch tì bún lâu sạc thí nâng chùm rìa bạc tì bạc tì bạc tròn khói và chỉ mạch tì bí cư dương tiêm tía ai cả nạp bạc sẵn cửu chiết nguyên đồng nai cá lăng vĩnh đây là hồn sàn ban rùm liêi rồi bà hồn sàn ban rùm liêi ca bì năm bì quân đọc bẩn và khai đọc mũi cái gì đọc mũi cho nên bì quân đọc bẩn hay ở miền ca châu rùm bò chân áo được nông ngay tìm mà phải bay cả cả đá cho nên bì quân mà phải bay đi nhưng chúng ta sống khăn rồi thì bì chúng ta chỉ bấy dường nâng xong ai thả công an trại chiến công tư tu của rồi bò mũi đẹp cái đồng bì ca bò chân áo mình trăm trâu mình sẽ lấy mình dứt thổ nhưng sống khăn à bì prua và cả nà tư tu của របប ដែល មិន ស្រប ច្បាប់ គឺ បាន ន័យ ថា ចិញ្ចឹម នៅ ពួក ប្រជា ការ ឲ្យ បន្ត ជន់ កល ខ្មែរ ត ទៅ ទៀត នេះ ចំណុច សំខាន់ ចំណុច ទី 3 បាទ សូម លោក សុខា អញ្ជើញ បរិយា អំពី ចំណុច ទី 4 បាទ បាទ សូម អរគុណ លោក រាជា បាទ ក្នុង ពាក់ព័ន្ធ នឹង ការ ប៉ັດ ការ ទៀមទា របស់ យើង នៅ ក្នុង បັດកម្ម នេះ ចំណុច ទី 4 គឺ យើង សូម ឲ្យ មាន ការ ដាក់ ទណ្ឌកម្ម ឈ្មោះ សម្ដៅ ទៅ លើ បុគ្គល ផ្ទាល់ ដែល រំលោភ សិទ្ធិ មនុស្ស ហើយ នឹង បំប្រិតអំពើពុករលួយធ្ងន់ធ្ងរតាមការដូចជាបិទវីសាកម្ពុជាចូលហើយនឹងបង្កទ្រព្យសម្បត្តិព្រមទាំងក្រុមគ្រួសារបុគ្គលនោះផងបាទដើម្បីទៀមទាធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមានការគោរពសិទ្ធិសេរីភាពប្រជាពលរដ្ឋហើយនឹងច្បាប់អន្តរជាតិហើយនឹងរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទលោកសិទ្ធីបាទជំរាបសួរបាទចំណុចទី5ក្នុងចំណុចទី5នេះគឺយើងសូមគៀមទាដល់រដ្ឋឯករាជ្យគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់សូមឲ្យផ្អាកនៅជំនួយហិរញ្ញវត្ថុដើម្បីគ្រប់គ្រងទៅរដ្ឋបាលកម្ពុជាហើយយើងផ្ដោតទៅលើការគ្រប់គ្រងទៅលើដូចជាសង្គមស៊ីវិលអង្គការសង្គមស៊ីវិលហើយនិងគណៈបកនយោបាយគណៈបកឆាំងវិញបាទសូមអរគុណបាទចាអញ្ចឹងការធ្វើបកម្មរបស់យើងគឺធ្វើនៅថ្ងៃសុក្រទី31ហើយម៉ោង10យើងជួបជុំគ្នានៅមុខក្រសួងកិច្ចការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកនៅរដ្ឋធានី Washington DC ហើយបងប្អូនអាចជួបជុំគ្នាពេលដែលបងប្អូនពេលចេញដំណើរមកធ្វើបដកម្មបងប្អូនអាចធ្វើនៅខ្សែវីដេអូដើម្បីចូលរួមទាំងអស់គ្នាឲ្យបានឃើញថាយើងក្នុងនាមជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យគឺយើងទាមទារឲ្យមានការដោះលែងលោកធីនគឹមសុខាដែលជាប់ពន្ធនាគារដោយរបបលោកហ៊ុនសែនដាក់កម្រិត27ឆ្នាំនៅក្នុងនោះដែរគឺយើងទាមទាររួមគ្នាឲ្យមានការដោះលែងអ្នកទោសមនសិការទាំងអស់ដោយឥតលក្ខខណ្ឌអញ្ចឹងបងប្អូនក្នុងនាមជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យគឺចូលរួមទាំងអស់គ្នាមិនមានការធ្វើបាតកម្មនេះដើម្បីគណបក្សទេគឺដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យសិទ្ធិសេរីភាពនិងយុត្តិធម៌ចាជូនទៅដល់លោកវិគីចាអ្នកស្រីកំហ៊ុនក៏បានមានប្រសាសន៍ច្បាស់ហើយគឺថាយើងធ្វើនេះមិនមែនដើម្បីគណបក្សទេបាទជារឿងរបស់ខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាដូច្នេះការរៀបចំបាតកម្មនេះគឺភាគច្រើនដោយសហគមន៍ដែលជាអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលសហគមន៍ខ្មែរយើងមិនតែខ្មែរទេអាមេរិកក៏មានចូលរួមដែរថ្ងៃហ្នឹងណាបាទយើងសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលជាអ្នកស្រឡាញ់ប្រជាធិបតេយ្យបាទដែលស្រឡាញ់យុត្តិធម៌ស្រឡាញ់សេរីភាពស្រឡាញ់មួយទៀតគឺជាមិនដែរបាទស្រឡាញ់ចិត្តមនុស្សបាទខ្ញុំរនិតប្រចាំឃើញមានយើងមាន4ចំណុចសំខាន់សំខាន់ដែរបាទចិត្តមនុស្សសូមមេត្តាចូលរួមទាំងអស់គ្នាព្រោះជារឿងរបស់យើងទាំងអស់គ្នាបាទជនជាតិអាមេរិកចូលរួមសភាអាមេរិកចូលគ្រប់គ្រងរដ្ឋាភិបាលអាមេរិកក៏ជួយគ្រប់គ្រងដែរយើងជាខ្មែរយើងគួរណា
bà cô na khi ông dây tập việc cô na chứ mình dây tập việc trâu tai nó xong cô na chơi tôi chơi luôn từ ngõ kia leo băng pe về lia à mười ngày xong rạp chuyện dương và mình kia à mà đấy dương chụp này pe về lia rạp chuyện dương mười ngày tại lâu thì giờ pe đập máu vàng chán và dương xong ở băng phố tôi chơi luôn từ ngõ kia hay xong ở ban tôi muốn tôi luôn luôn muốn máu thì máu giờ đặt băng đập và pe men phần tay bật ban dịch tôi máu vòng bay ấy nó liền bật sự phía si sẽ ray liền voa chơi sự phía phong đài hay bằng ôn xong bậc học bậc cao từng học khi công khai công nhận nhớ từng phụ đại ca tam cùng điều cùng hai những giờ gặp lại ở nhiều tế dương bàn phơi xa cho bạn lên á ấy bằng ôn tôi chơi rúm hay phần sân bằng miền ca mình sờ bài chết cái lại nào mũi bằng ôn ai bên trên mặt tế mà dương đó là ca chung bằng ôn hay chương xong sân khâm và xong sân khâm thà bằng ôn đừng tôi chơi rúm đâu thì đừng mình khán nhóm cả tôi đây vì khang west coast đừng tôi đừng chỉ có bao tới lúc sáng khá nên tôi cho luôn đại bình dân ấy đi sang Canada và ok chẳng nhầm xong lưu bị lúc sáng khá lúc dịch thi tiền lúc sáng khá chậm như bạn ở quần bạn mà ngay trong nông có đối lượng ở kia hay là bóng phóng sạc cả đầy dưới nông nông đá xong phiếu nữa bóng phóng tặng ơ bị trúc mà chặt hàn bị trúc nông nông ca tặng ơ bị ta ca tập bắt cam cũng cứ đầm bấy tiềm ti ở miền ca của rục cái thị sở lấy thiết hay nâng chạm bạp thiết nâng ổn rạ thiết sang tầm mọ tạc bằng tì thà mà hỏi dương chiếc phô rắc trâm trời xả lãnh dân thô xả lãnh hiếp trâm trời nâng cái ta cứ anh chị mua hai đầu rùm thời trẻ sống ở chỗ rùm tận ấp này làm bay ở cái chi phần mai như những nơi có thể cam chia những cái tour ban xét xử kiện những ca cơ rộp nơi sẽ để lại thano bắc quạt những làm bay chia ở cái tour ban nơi sóc đồng rùm này hay những ruộng nơi nông tiếp rùm riêng chỉ mỗi nơi mà lập thị bắt chúng tôi xuống bằng ôn chân thực chiết tặng ngoài chúng tôi xuống bằng bằng tặng ngoài phòng đấy tập tới nông bát cam dương nông cô cả tam chuẩn mực này cứ chia tự đào thành mũi cứ dựng trong ao miền ca cột nốt chia tập tay đôi bằng cái kia bàn gì chuẩn mực buồn đỡ hay ở vây đại dương chia nét này chia phía trên nơi nông xã rồi làm đây nơi cầu tết để áp dụng tặng ngoài nứng xuất tài chia bát tết đại chỉ tập tay hay chỉ bộ phận miễn giải phép nếu không cảm trên một tệ hay khi nhóm người khởi phép trả phép trả ơn cứ khi nhóm từ tại mốc còn khi nhóm đang tham mình lúc phép trả ơn nếu không có chỉ tập tay cứ xuất tại nhẹ sờ lạnh chết sờ lạnh chỉ tập tay sờ lạnh sệt nốt sờ lạnh giải phép còn đây còn tại bọn ôn dương một chấm luôn còn miễn phép về liền nếu không cả cho luôn còn đây khi nông cả lại cái sẵn này cứ chịu cả môi đó sập khắn từ bà dương sờ lạnh chết miễn tập phun từ ngõ kia dương trở tại liên phép nếu không cả cho luôn trên môi phụ khi nhóm từ ngõ kia nơi thằng ngày sọt mít thì nhóm có tranh pin thì tăng thì thằng ngày bật hoa tranh thì thằng ngày bật hoa hay sẽ không thả bao ôn cho rung chết lên rất nên gì cả nội vô bài miền cầm cầm cho khai xong là sự kiện thái cứ dừng bắt miền tế cứ ca thôi bắt cầm bao dương sống đây ở khơi thả dương xong là sự cầm cho khai cứ chìm nước cái mũi dương rung rung kia cứ nhẹ bạch cá tại bao dương bạch bạch kia cứ chạy bạch cá hay bao dương trong chuỗi bây giờ bớt dương trời tài dụng cho đại ca chẳng hạn vậy đây chúng nó sẵn khăn được bao nhiêu cứ cả châu ruộng cả ruộng ruộng chia bị sai bọc ôn bây giờ bớt khai tặng off đại sản lan chia tặng off những nhóm cười miền trán xong chơi bọc ôn tặng off nia chlipel châu ruộng chỉ mua dương nhóm tặng off nia đầm bay chia cầm lăng muối bằng hàng từ on chia thả dương miền cầm lăng thống hơi rót cả lạc đồ tặng off nếu không nông sụp cung chia bọc khai dương cứ chuột nia từ nừng nhẹ to su nợ cả bát hay nhẹ to su nợ không bát chẳng bao dương miên cầm lăng to su nợ cào tệ kháng cường dương phơi ao cả to su bao dương càng tài lớn hà dương ai chui chết dương bàn càng tài lớn phong đại bạc sông ở quân bạc chà lúc đấy kia miên ấy phải thắng một lần dương mình chọc chà ở đây thì hiện miên phật ở bàn chủ điệp ở hải sông mình chọc tức nhằm mặt miên ấy thì sông ở quân chà chàng chẳng sông ở quân tại đó bom phun chẳng ở đại tam nam tu sơn hay cùng click cho room
ធ្វើបកម្មទាំងអស់គ្នាការទៀមទាលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសិទ្ធិសេរីភាពនិងយុត្តិធម៌ជូនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក្នុងស្រុកគឺមិនអាចធ្វើកើតឡើងទេគឺលុះត្រាតែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលរួមឲ្យបានច្រើនចូលរួមយ៉ាងសកម្មនៅក្នុងការជួយជាតិរបស់យើងជាពិសេសបងប្អូនដែលនៅក្រៅប្រទេសដែលគ្មានសម្ពាធហើយដែលអាចជាសម្លេងយ៉ាងមុតមាំបំផុតសម្រាប់ដល់បងប្អូនក្នុងស្រុកយ៉ាងចឹងចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីធ
ចាំរំដោះប្រទេសយើងបានជាពិសេសជួយទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលកំពុងតែរងនៅអយុត្តិធម៌ជាទីបំផុតចា៎អញ្ចឹង